Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, уӕ рӕстӕг немӕ кӕй ӕрвитут, уый тыххӕй. Кӕд нӕ Хуссар Ирыстон хӕрзчысыл у, уӕддӕр дзы бирӕ ис зындгонд, номдзыд ӕмӕ курдиатджын гоймӕгтӕ. Уыдоны не ппӕты дӕр иттӕг хорз фӕзонӕм, фӕлӕ нӕ уӕддӕр уӕлдай хатт фӕфӕнды семӕ аныхас кӕнын, цӕмӕй сӕ хуыздӕр базонӕм. Цард размӕ цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Рӕстӕджы цыдимӕ та ивынц афӕдзы афонтӕ дӕр. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта ӕмӕ алы адӕймаг дӕр хъуамӕ хъуыды кӕна фыццаджы-фыццаг йе нӕниздзинадыл. Не нӕниздзинады хос та ис нӕ алыварсуӕвӕг пайдайы кӕрдӕджыты. Хозиты Зӕлинӕ нын рӕдауӕй радзурдзӕн пайдайы кӕрдӕджыты миниуджыты тыххӕй. Уӕдӕ та уӕ бонтӕ хорз, нӕ дзӕбӕх адӕм. Мӕ та уын бузныг дзурын абон та ногӕй нӕ фембӕлды тыххӕй. Низтӕ тынг спарахат сты, ныртӕккӕ уынӕм. Мӕн ашы ковид дӕр, мӕ усы ковиды рӕстӕджы дӕр кӕсӕм, бирӕ осложнениетӕ кӕй дӕтты, ӕви. Абон райдауджыстӕм журын мӕнӕ ахӕм темӕйыл тромб. Тромб алкӕмӕн дӕр зындгонд у. Куыд тӕссаг у, уый адӕймагӕн куыд нӕ тӕригъӕд кӕны, уый дӕр зонӕм. Куы фӕзыны, уӕд адӕймагӕн дӕр цы бакусы, цы саразы, уый дӕр хорз зонӕм. Мӕ уал ажурджыстӕм тромб йӕхӕдӕг цы у, уый. Тромб йӕхӕдӕг сырӕзын байдауы тугдазинты мидӕг. Фехӕлын байдауы адӕймагӕн свертываемость крови афтӕ хуыйны. Кӕрӕзийыл ӕндӕзын райдауынц тромбоциттӕ, тугы мидӕг ис тромбоциттӕ. Мӕ усы тромбоцитты норматӕ, норма тугы мидӕг кӕд у 200-400, уӕд уыдон ахизын байдауынц уымӕй бӕрзонддӕр, туг фӕбӕззындӕр вӕййы. Мӕ тугы мидӕг сырӕзын байдауы къамоктӕ. Усы къамоктӕ кӕрӕзиуыл ӕндӕзын райдауынц. Мӕджы сырӕзт вӕййы тромб. Мӕ ӕусы тромб куы асӕуын байдауы ӕусы сосудты мидӕг. Уӕд кӕд ын йӕ просвет бӕстон не сыхгӕны, уӕд нын конечносты къӕхты уа, къухы уа или кӕсы раны лӕууа, уым нын саразы тромбофлебит. Кӕд ӕй бынтон сыхгӕны усы сосуды просвет, уӕд та нын бакусы гангрена. Тромбӕн бирӕ причинӕтӕ ис. Тромб ӕрмӕст гангрена нӕ визиват кӕны, фӕлӕ ма бирӕ хатт бахауын байдауы улӕфӕнты артериямӕ дӕр. Мӕнӕн йӕ та визиват кӕны тромбоэмболия. Мӕ уырдӕм куы бахауын байдауы, уӕд рынчын фӕхатын байдауы тынг рыст йӕ риуы мидӕг. Мӕ йӕ усы рыстӕй ахӕм рыст куы райдауа рынчынӕн, йӕ давлени дӕр ӕрхауын байдауы, йӕ пульс фӕучащенный вӕййы. Ахӕм рынчынмӕ нӕ хъӕуы хӕдзары кӕсын. Сразу дӕр ӕй хъӕуы больницӕмӕ дохтырты къухмӕ кӕнын, цӕмӕй йын рӕстӕгыл хос ӕрцӕуа. Уӕдӕ фыццагон адӕм куыд кодтой, уыдонмӕ медицина размӕ цыд нӕ уыди. Уӕд дохтырты нымӕц дӕр къаддӕр уыдис, уыйбӕрц лабораториятӕ дӕр кӕм уыди, нӕ уыдис. Ерын нӕм тынг бирӕ дохтыртӕ ис, тынг зондджын дохтыртӕ, бирӕ аппаратурӕ нӕм ис. Мӕ иуӕд адӕм та сарӕзтой. Уыдон-иу сӕ тыхтӕй агуырдтой, мӕ-иу сӕ сӕр бафтыдтой мӕнӕ кӕрдӕджытыл, цӕмӕй-иу ахӕм кӕрдӕг ссардтаиккой мӕ сын-иу сӕ низ чи фӕрӕуӕгдӕр кодтаид. Мӕ усы рагон рецептытӕ адӕм рахастой мӕнӕ абон махи онг дӕр. Мӕнӕн медицина дӕр тынг ӕххуыс кӕны, ӕнӕ дохтырты ӕххуысӕй кӕрдӕджытӕ дӕр уыйас нӕ баххуыс кӕндзысты, фӕлӕ нӕ дыууӕ дӕр иумӕ куы архайӕм, дохтыртӕ дӕр мӕ нӕ кӕрдӕджытимӕ дӕр, уый тыххӕй мӕ хостӕн сӕ фылдӕр арызт сты кӕрдӕджытыл. Уӕд нӕхи состраховка кӕнджыстӕм тромбӕй. Ӕвсы кӕрдӕджытӕ тынг бирӕ сты ныртӕккӕ дӕр, фӕлӕ ракой кӕнджыстӕм уал-иу мӕнӕ конский каштан, алчидӕр ӕй зоны. Хӕусы конский каштанӕн-иу ӕртыдтой йӕ арӕхтӕ, мӕ сӕ-иу снаст аивад кодтой арахъхъыл дӕр. Йӕ сыфтӕ йын-иу ӕртыдтой мӕ сӕ-иу фысгӕдон сыл-иу ауагътой. Уыдон-иу нуӕзтам. Усы конский каштанӕй кӕй пайда кодтой, уый нын абоны онг дӕр махӕн доказательство у хӕуи. Мӕ фармацевтикӕ йӕхӕдӕг дӕр усы конский каштаны основанийыл уазы венасептинтӕ ӕмӕ вазосептин, кӕцытӕ разъезжают кровь. Мӕнӕн мӕ ма ноджы искуы дӕр уымӕй арӕзт у. Мӕ ма ноджы афтӕ бирӕ кӕрдӕджытӕй кӕсытӕ разъезжат кӕнынц тугӕ. Конский каштанӕн йӕ арӕхтӕ хъомӕ ртонӕм. Мӕ сыл ныккӕнджыстӕм иу литр арахъхъыл ныккӕнджыстӕм 100 грамм конский каштантӕ. Мӕ сӕ настаиват кӕнӕм талынг бынаты дыууӕ къуыри. Уый фӕстӕ йӕ ныффӕрсудджыстӕм, ме нуазджыстӕм по каплям. Дӕс каплик дон ӕркӕнджыстӕм, доныл ме баназджыстӕм афтӕмӕй. В день три раза, хӕрды размӕ. Ноджы ма усы кӕрдӕджытӕм кӕсытӕ тугтӕнӕг кӕнынц, хауынц березайы къочкатӕ дӕр. Усы кӕрдӕджытӕм хауы мати-мачеха дӕр, донник дӕр, клевер дӕр, клевер луговой, алчидӕр ӕй зоны усы клеверы дӕр. Мӕ иуылдӕр сты дзӕбӕх. Ноджы ма аразӕм маз ашы едӕй, каштанӕй. Мӕджы маз та куыд аразӕм? Йӕ раппарджыстӕм мӕ ниарех йӕ хуылфӕй сисджыстӕм, йӕ мидӕг кӕсаппи ӕви мӕ йӕ ахус кӕнджыстӕм, цӕмӕй нын ӕнцон цъӕлгӕнӕн уа кафемолкъайы. Сцъӕлӕй кӕнджыстӕм, ме сызмӕнтджыстӕм. Или мӕнӕ зонӕм ӕй фосы куы аргӕвдын байдайынц, уӕд йӕ мидӕг фиутӕ вӕййын байдайы. Хӕусы фиу бадон кӕнджыстӕм, ме уыимӕ сызмӕнтджыстӕм. Кӕнноддӕр та хъуамӕ ӕнӕмӕнгӕй уа бадъийы фиу. Уыимӕ сызмӕстам ӕй ме бавӕрдтам пъечкъайы мидӕг. Ус ранӕй ныууагътам мӕ йӕхӕдӕг сабыргай усы тӕвды мидӕг сиуыджысты. Райстам ӕй фӕстӕмӕ йӕ дзӕбӕх сызмӕстам, ме рывӕрдтам. Усы мазӕй та сӕрдджыстӕм, кӕмдӕриддӕр нӕ къӕхтыл венатӕ исы ӕвдон. Мӕ фӕлӕ уыцы рӕстӕджы уӕддӕр хъӕуы дохтыртимӕ консультаци кӕнын. Дохтыр, дохтыр уый тыххӕй мӕ уым лабораторный исследование дӕр цӕуы. Венатӕн УЗИтӕ дӕр ис, УЗИ дӕр нын ӕй уынын кӕны, кӕм джысытӕ ис, уый. Мӕ уый тыххӕй ацы кӕрдӕджытӕй куы пайда кӕнӕм мӕ сӕ куы нозӕм, уӕд нын хъуамӕ иудзинад уа дохтыртимӕ дӕр, цӕмӕй ма нӕм уыдон дӕр кӕсой. Мӕн ацы тугтӕнӕг кӕнӕн кӕрдӕджытӕ уый тыххӕй хъӕуынц, мӕ ныртӕккӕ мӕн ацы ковиды рӕстӕджы дӕр арӕх бӕззын кӕны туг. Мӕнӕ уый тыххӕй хъӕуынц, цӕмӕй сӕ пайда кӕнӕм. Сасгӕнӕни ӕвыйас. Кӕд нӕ бон нӕу мӕ уыцы кӕрдӕджытӕ ӕртонӕм ӕдджы, аптечнитӕ дӕр ис. Ис аптекӕйы уӕййаг, например, липовый цвет, чи сам нӕхимӕ дӕр зайы сусхъӕды дидингуытӕ, алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ртонын. Ӕрмӕстдӕр сӕ къуым ӕртонӕм горӕтӕй дард, фӕндагӕй дӕр дард. Уый тыххӕй мӕ уыдон сӕхимӕ тынг ӕнцъирынц, цыдӕриддӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ исы уӕлдӕфы, уыдон. Мӕ сӕ мах нӕхӕдӕг цӕмӕй наоборот нӕхицӕн ма саразӕм ӕвзӕрдзинад. Уый тыххӕй нӕ хъӕуы алцыдӕр сыгъдӕг ран тонын. Арӕх ацы тромбы тыххӕй хъуамӕ сӕвӕммӕ сдават кӕнӕм анализтӕ. Мӕнӕн уыцы ран сӕ процентностӕ уынын кӕнджысты, куыд нын у хӕуи, цӕмӕй нӕхи бахизӕм тромбӕй. Мӕ уӕ мӕ зӕрдӕ алкӕмӕн дӕр зӕгъы нӕниздзинад, цӕмӕй иуылдӕр уат нӕниз, тынг внимательный уат уӕхимӕ, ӕппындӕр ма цӕмӕй ма хъуамӕ тӕрсат. Уый тыххӕй мӕ адӕймагӕн йӕ организм цӕуылдӕр куы сигнал кӕны, мӕ куы журы уым, мӕ гуыбыр рисы уым, игӕр рисы, уӕд тӕрсгӕ ма хъуамӕ фӕкӕна, фӕлӕ йӕм хъуамӕ ацӕуӕм йӕ ныхмӕ, ӕххуысмӕ. Мӕ сыхоси ӕви сисӕм, цы кӕрдӕги хӕуи ртонӕм, ме баназӕм, цӕмӕй нӕ организмӕн баххуыс кӕнӕм нӕхӕдӕг. Уый тыххӕй мӕ нӕ здоровье ис нӕхи къухы, мем нӕхӕдӕг фӕкӕсӕм. Нӕ лӕвӕрд дарддӕр кӕнӕм. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уе ппӕт дӕр ӕй зонут, алы гоймаг дӕр йӕ цардыл хъуыды кӕнын райдайы, йӕхи мбарынхъом куы фӕвӕййы, уӕд. Кӕмӕндӕр йӕ дарддӕры цардвӕндаг аразыны хъуыддаджы стыр ахъаз фӕвӕййынц йӕ ныййарджытӕ. Чидӕр та йӕхӕдӕг фӕхъуыды кӕны ӕмӕ йӕ хъысмӕт йӕхӕдӕг аскъуыддзаг кӕны. Абон нӕм студимӕ чи фӕуазӕг, уыцы гоймаджы уе ппӕт дӕр зонут иттӕг хорз. Бирӕ уарзынц нӕ телекӕсджытӕ дӕр. Телеуынынады дикторӕн рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ нӕм уӕддӕр Хуриты Батрадз фӕуазӕг ӕмӕ нын лӕмбынӕгдӕр радзурдзӕн йӕ царды, йе сфӕлдыстады ӕмӕ йӕ куысты тыххӕй. Алы боныгас нӕм цу, Батрадз. Дӕ бонтӕ хорз, Арина, тынг ӕхсызгон мын у, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕлӕвӕрдмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, мӕ та дӕ нӕгӕй экраныл кӕй федтон, уый. Бузныг, стыр бузныг дын, Батрадз. Зонгӕ цӕсгом, сурӕт. Канд горӕты нӕ, фӕлӕ дӕ ӕгас республикӕйы, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр зоны. Ӕмӕ дӕм фылдӕр фӕкӕсынц телеэкрантӕм. Уым дӕ фенынц афтӕ сты. Фӕлӕ телеэкранты ӕддейӕ мӕнӕ уынджы дыл куы амбӕлынц, уӕлдай цин дыл мӕнмӕ гӕсгӕ бакӕнынц кардзыд адӕм, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгтӕ. Ӕмӕ дын цы ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕны, уыцы ахаст, уый тыххӕй нын лӕмбынӕгдӕр куы зӕгъис. Ростӕй бахахх кодтай, фылдӕр ӕвӕццӕгӕн сылгоймӕгтӕ базонын бӕрнынц, цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый дӕр ацадӕм. Алы изӕр дӕр дам фӕкӕсын байдам, алы изӕр дӕр дам хӕдзары вӕййын байдос, ӕмӕ дам дӕ номӕй дӕр уый тыххӕй ӕз дзурын, ома мӕнӕ ӕввахс адӕймаг дӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон вӕййын байдам. Бирӕ хатт вӕййын байдав ӕмӕ дӕ чидӕртӕ гӕнӕн ис, ӕмӕ ома уыцы лӕппу кӕцӕйдӕр дзуры, ӕмӕ дам кӕсы, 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 кӕсы мӕ бирӕ хатт бирӕтӕ нӕ бауромынц, кӕцӕйдӕр дӕ зонын, уыдон нӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Цалынмӕ дын дӕ хъӕлӕсы стӕй фехъусынц, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн. Мӕ зӕгъын нӕ зонынц. О, ды дам телеуынады нӕ фембӕлдон. Ды мӕ зонын. Батрадз, царды алцыдӕр вӕййы, теледиктор дӕр адӕймаг у, уый дӕр ӕхсӕнады цӕры, адӕмы хсӕн кӕны йӕ цард. Ӕгӕрыстӕмӕй хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ дуканимӕ бахиздзынӕ дзул ӕлхӕнынмӕ, ӕмӕ уым дӕр цӕуылдӕр амӕсты уыдзынӕ. Ӕмӕ дын афтӕмӕй та ис эфир, цӕуыс хабӕрттӕм, ис дын эфир, съемкӕтӕ, ӕмӕ мӕстыйӕ ӕрбацыдтӕ куыстмӕ мӕстыйӕ, ӕрбахызтӕ телеуынынады къӕсӕрӕй ӕмӕ стӕй. Мӕнӕн афтӕ фембӕлд, ӕмӕ ӕддейӕ кӕд истӕл мӕсты дӕн, уӕддӕр ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй мӕ мӕстыдзинад ӕддейӕ ныууадзон. Истӕл дӕр куы маст кӕнон, уӕддӕр уый дӕр ӕддейӕ ныууадзон ӕмӕ куыстмӕ ӕрбацӕуын куыд ӕмбӕлы, ахӕм зӕрдӕйуагимӕ. Цӕмӕй мыл ма зына, стӕй мемӕ чи кусы, уыдон дӕр ма ндава, уымӕн ӕмӕ йе мбарын, дӕ фарсмӕ исчи мӕсты куы акӕнат, уӕд уый адӕймагыл тынг ӕндавы. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ӕддейӕ цы маст мын вӕййы, уый ӕддейӕ ныууадзын ӕмӕ куыстмӕ ӕрбацӕуын, куыд ӕмбӕлы, ахӕм зӕрдӕйуагимӕ. Ӕцӕгӕй нӕуи зын у, уӕлдайдӕр та фембӕлдонмӕ ӕрмӕст исчи дӕ не смӕсты кӕндзӕн, фӕлӕ хъыгагӕн фембӕлд афтӕ хъыджы хабар дӕр адӕймаг смӕсты ну, тынг. Хуыцау дӕ макуы смӕсты кӕнӕд. Раджы дӕр ма мӕнӕ иу ӕввахс адӕймаг а дунейӕ ахицӕн ис. Мӕ рӕстӕг ӕз мын уыдис эфир уадзын уыцы рӕстӕджыты, фӕлӕ куыст куыст у ӕмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ куыст бакодтон куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Зӕгъӕм, актертӕ дӕр. Ӕмӕ-иу ӕрбацыдысты, сӕ куыст бакодтой. Мӕ махӕн дӕр нӕ куыст ахӕм у. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мах дӕр кӕмдӕр актерты дӕр стӕм. Хъуамӕ сӕххӕст кӕной дӕ куыст. Дырысӕй йӕ зонын, Батрадз, сӕрӕй дӕ журналист суӕвын нӕ фӕндыд. Ӕмӕ нын уый тыххӕй лӕмбынӕгдӕр куы радзурис. Мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр нӕ уыди ӕмӕ журналист суыдзынӕн. Мӕхи уыдтон ӕндӕр бынӕтты, фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕгӕй дӕр куыд фӕзӕгъынц, хъысмӕтӕй алидзӕн нӕй. Журналисты бинонтӕ куы хъомыл кӕной, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ журналист суой. Еныр ӕз мӕхи уыдтон математикӕйы фадыджы, тынг уарзтон математикӕ, уайгӕ дӕр мын кодта мӕ ахуыр кӕнынмӕ дӕр бацыдтӕн физикон-математикон факультетмӕ. Уый ма мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ скъолайы рӕстӕджы мах активон хайад истон алыгъуызон мадзӕлтты, театралон фестивальты, КВН-ы, ома хъӕлдзӕг ӕмӕ дзырдарӕхстджынты клубы. Ӕмӕ Уыцы хабар базыдта уыцы рӕстӕджы телеуынынады къухдариуӕггӕнӕг уыдис Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ йӕ базыдта, ома мӕнӕ активон у, ома мӕнӕ алыгъуызон мадзӕлтты хайад фӕисын байдайы ӕмӕ зӕгъгӕ, куы ӕрбахониккам, мӕ йӕхи бафӕлвара телеуынынад дӕр. Уӕлдайдӕр та уый, ӕмӕ мӕ фыд уыцы рӕстӕджы куыста редакторӕй телеуынынады ӕмӕ ома сырӕхсдзӕнис, афтӕ йӕм кастис. Ме мӕ фыдӕн загъта, фӕлӕ мӕ фыды нӕ фӕндыди. Стӕй мӕхӕдӕг дӕр ноджыдӕр зӕгъон, мӕхӕдӕг дӕр мӕ хъуыды кӕрон дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ мӕм иу бон дӕн хӕдзары ӕмӕ нӕм телефонӕй чидӕр бадзырдта. Еныр телефон систон мӕ Роберт Петрович. Мӕ зӕн уӕ бонтӕ хорз мын, дӕ бонтӕ хорз, Батрадз. Зӕн тӕккӕ ӕцӕгӕн вӕзӕн мӕ фыд хъӕу. Нӕ, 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 ды дон мӕ хъӕуыс. Фӕдистӕн зӕн цӕмӕ. Мӕнӕ дам абон ерыстӕ цӕуынц ортӕ спортивон скъолайы ӕмӕ дам хъуамӕ ацӕуай ӕмӕ дам ӕрмӕг саразой фӕстӕ. Ӕмӕ афтӕ загъта, ӕмӕ йын нӕ зӕгъӕн нӕ уыди. Афтӕ джихы баззадтӕн. Хистӕр лӕг загъта, ацыдтӕн волейбол уыдис, бацыдтӕн систон ӕрмӕг, ӕрбацыдтӕн ӕмӕ репортаж сарӕзтон ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ телеуынынады баззадтӕн. Ӕмӕ кӕд физикон физикон-математикон факультеты ахуыр кодтон, уӕд стӕй сфӕнд кодтон журналистикӕмӕ рахизын. Ӕмӕ журналистикӕйы факультетмӕ рахызтӕн ӕмӕ фӕдӕн. Ахуыр ма дарддӕр кодтон. Фӕлӕ сӕгӕй дӕр, куыд фӕзӕгъынц, ноджыдӕр ма зӕгъон, хъысмӕтӕй алидзӕн нӕй. Фыды фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы, дӕ фыд Хуриты Гиви, зындгонд, кадджын, дзырддзӕугӕ, курдиатджын журналист, зонӕм ӕй канд Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы дӕр ӕй зонынц. Батрадз, цы фарн дын ныууагъта дӕ дзӕнӕттаг фыд? Фыццаджыдӕр мын бирӕ уарзын кӕны кодта райгуырӕн бӕстӕ. Уыдтон ӕй райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй куыд тынг йӕ зӕрдӕ рыстис. Уӕззау рӕстӕджытӕй куы уыдис, стӕй тынг тыхстис, тынг ӕй фӕндыд, цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ уа стыр, тыхджын ӕмӕ дунейы нымад. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы уарзондзинад рахаста мӕнмӕ, уӕлдай тынгдӕр мӕ уарзын кодта йӕ райгуырӕн район. Афтӕмӕй та схъомыл дӕн, райгуырдтӕн Цхинвалы, фӕлӕ мӕм афтӕ касти уымӕн, цыма мӕнӕ уым фӕцардтӕн Ленингоры районы Цъинагары Ӕгъдулиты хъӕу. Стӕй мын сӕрӕджыдӕр дзырдта, цӕмӕй адӕймаг хъуамӕ адӕймаг, ома адӕймаджы миниуджытӕ цахӕм хъуамӕ уой. Хъуамӕ уай раст, хъуамӕ хӕст кӕной ӕгъдау, мӕ ӕрмӕст куысты мидӕг нӕ, фӕлӕ тия дӕр, алы ран дӕр, кӕмфӕнды дӕр ма уай, мӕнӕ ма ӕмбисондӕн хӕй фӕзӕгъӕн бонӕн, мӕнӕ нӕ куыстуаты дӕр. Ома, дам, хыл кӕныны рӕстӕджы дӕр, дам, ӕгъдау хъӕуы. Ома, куы хыл кӕной, уӕддӕр, дам, хъуамӕ ӕгъдау уа. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ у. Хъуамӕ дӕхи фӕхӕцын цунӕй мӕлц. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ацы ран мӕ банысан кӕнын фӕнды, ӕз мӕхӕдӕг иттӕг хорз кӕй зыдтон Хуриты Гивийы ӕмӕ йӕ уыдтон йӕ куыст дӕр, йӕ ахаст дӕр райгуырӕн бӕстӕмӕ, мадӕлон ӕвзагмӕ. Сфӕлдыстадон куысты ӕнӕхъаугъа, ӕнӕбыцӕутӕ нӕ фӕвӕййы, ӕмӕ-иу исчи искӕмӕ куы сдзырдта, уӕд-иу дыууӕйы хсӕн балӕууыд. Уый ӕрымысын тынг арӕх, куыд-иу нын амыдта зонд, куыд-иу нӕ фӕдзӕхста, цӕмӕй цыфӕнды уавӕры дӕр мӕнӕ адӕймагдзинад ма сафӕм. Рухсаг уӕд Гиви. Бузныг. Батрадз, абон нӕ алӕвӕрд, нӕ фембӕлд сӕйраджыдӕр у дӕу тыххӕй, ӕмӕ йӕ ӕз зонын, Журналистӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг нӕу, цӕмӕй уа зона зарын, кафын кӕнӕ исты музыкалон инструментыл цӕгъдын, фӕлӕ уӕддӕр базыдтон, ды кафынмӕ дӕр кӕй цыдтӕ, уый. Ӕмӕ кафджытӕм та цас цыдтӕ, кӕцы кафт уарзыс фылдӕр, аивады, аивады сферӕ, уый тыххӕй дӕр нын куы зӕгъис. Еныр чысылӕй афтӕ рауадис, ӕмӕ никуы цыдтӕн кафынмӕ. Цыдтӕн футболмӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ, уым дӕр мын хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдис, уыдис мын уыцы курдиат. Ӕнтыстытӕ. Уыцы хахыл куы ацыдаин фидарӕй мӕ уырны, уӕд ницы ӕнтыстытӕ уыдаид ӕнӕмӕнгӕй дӕр, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ фӕстӕдӕр университет дӕр фӕдӕн ӕмӕ фехъуыстон, кӕй ис ахӕм ансамбль. Ӕмӕ цыран исынц ахӕм адӕм, кӕцытӕ никуы кафыдысты, фӕлӕ сӕ уым бацӕттӕ кӕндзысты. Ӕмӕ нӕмӕнгӕй дӕр сфӕнд кодтон уырдӕм хъуамӕ нӕмӕнгӕй бацӕуын ӕмӕ сахуыр кӕнын Ма ӕвзонг фӕсивӕды? Ӕвзонг фӕсивӕд кармӕ нӕ кӕсгӕ, кармӕ нӕ кӕсгӕ. Уым хистӕр дӕр кары адӕм дӕр дзы уыдис. Мӕ тынг хорз фидыдтам иуылдӕр кӕрӕдзимӕ дӕр, кафты дӕр нӕ хорз цыдис алцыдӕр ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр зӕн хъуамӕ бацӕуӕм. Тынг хорз рӕстӕг уыдис уыцы рӕстӕг, тынг хъарм, хъармӕй ӕрымысын байдон. Валерий Васильевич Плиев уыдис нӕ аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Фӕндырыл та нын цагъта Ӕлборты Шурина. Валерий Васильевич ныр дӕр ӕй куы фенын байдон, уӕд мын тынг ӕхсызгон фенын байдон, тынг хорз лӕг у, тынг хорз адӕймаг у уый дӕр. Ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй нӕ фӕцайдагъ кӕна ирон культурӕйыл. Бацамыдта ма нын ахӕм кафт дӕр нӕ, ӕмӕ мӕ царды мидӕг никуы фехъуыстон Сандрахъ. Уый та дам у, ома рагон симдӕ хуыдта. Мӕн раздӕр никуы фехъуыстон, бирӕтӕ мӕмӕ гӕсгӕ ныр дӕр нӕ зонынц. Иуыл фылдӕр та мӕ зӕрдӕмӕ цыди кафджытӕй хонгӕ. Тынг цӕуы дӕр гьеныр фӕзӕгъынц, ома симд нӕ, фӕлӕ симд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы кафт у, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, мӕхи хисӕрмагонд хъуыдымӕ гӕсгӕ, хонгӕн ӕмбал дӕр нӕй. Батрадз, цы дын радта худӕг Зуна? Гыры, Мишик, Батрадз ӕмӕ Ӕхсар. Уӕддӕр уӕ чи фылдӕр хайбавӕрд бахаста, уыцы рӕстӕджыты фӕсивӕдӕн нӕ, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ стырӕй-чысылӕй уарзондӕр шоумӕ, хӕуыцы цыппорӕй. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ цӕмӕннӕ уал мӕ мӕн абон дӕр ӕрӕмбырд уат, мӕ та хӕуыцы циндзинад балӕвар кӕнат, бирӕ уӕ чи уарзы, уыдонӕн. Хорз хъуыды у, хорз хъуыды у. Бирӕ хаттыл ахъуыды кӕнын бынӕн уымӕ. Абон дӕр ӕрӕмбырд ӕмӕ мӕ равдисӕм исты шоу ӕмӕ адӕмы зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Ацы клуб сырӕзтис 2008 азы хӕсты фӕстӕ. Мах дӕр фӕндыдис нӕ хайбавӕрд бахӕссын республикӕйы размӕцыдмӕ, цӕмӕй сындидза. Ӕмӕ зыдтам уымӕ адӕм хӕсты фӕстӕ уыдысты ӕнкъард иууылдӕр. Хӕствӕллад. Хӕствӕллад уыдысты, уый. Ӕмӕ мах дӕр зӕгъӕн, нӕ хайбавӕрд бахӕссӕм, цӕмӕй мах та ӕндӕр фадыджы адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнӕм. Ӕмӕ райдыдтам ууыл архайын. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауадис ӕмӕ клубы уыдыстӕм ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы. Иуӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у цыппарӕй уый тыххӕй ӕмӕ ӕнӕхъӕн программӕ ахуыр кӕнын хъуыдис, нӕ? Фӕлӕ иннӕмӕй та ӕнцон у уымӕн, ӕмӕ репетицитӕ уадзынӕн дӕр ӕнцон у ӕрӕмбырд уӕм, цӕмӕй иу рӕстӕджы Бежанты Хсармӕ йӕ фатеры дӕр репетицитӕ уагътам. Ома дын нӕмӕнг нӕ ӕмӕ дын хъуамӕ уаид, зал дын хъуамӕ акӕнадтай. Чысыл хатӕн ӕмӕ репетицитӕ кодтам уӕд. Равдыстам, нал ӕй хъуыды кӕнын, дыууын онг мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ шоу ӕмӕ тынг популярон уыдис. Фӕлӕ стӕй ӕвӕццӕгӕн рӕстӕг куыд цыдис, афтӕ махӕн дӕр ӕндӕр хъуыддӕгтӕ фӕзындис. Чи бинонтӕ ӕркодта, чи куыстмӕ бацыдис, ӕндӕр куыстмӕ. Рӕстӕг нал уыдис, цӕмӕй дарддӕр уыцы фӕдыздӕхӕны кусӕм. Фӕлӕ ноджыдӕр зӕгъон, арӕх ыл ахъуыды кӕнӕм, зӕгъӕн, ӕрӕмбырдӕм ногӕй ӕмӕ ногӕй равдисӕм шоу. Мӕнӕ фӕсивӕды хсӕн дӕр вӕййы уыцы хъуыды, ома нын хицауады рдыгӕй нӕ фӕкӕсынц, кӕнӕ дын уый нын аразынц, иннӕ нын аразынц. Афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕ хъуамӕ инициативӕ хъуамӕ фӕсивӕдӕй сӕхицӕй цӕуа. Ӕмӕ сӕхӕдӕг исты куы саразой, уӕд разындзӕни ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзысты ӕмӕ сын алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кӕндзысты. Чи зоны дын куыд баххуыс Хицауад дӕр баххуыс кӕндзӕн ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр ӕмӕ Гъеныр махӕн дӕр фадат рӕстӕг уыдис ӕмӕ нын цӕмӕй бирӕ чидӕртӕ ныххуыс кодта, фӕлӕ-иу нӕхӕдӕг дӕр ӕфсӕрмы кодтам, цӕмӕй искӕмӕ бахатӕм. Фӕлӕ уӕддӕр-иу бахатыдыстӕм ӕмӕ-иу нӕм фӕкастысты нӕм уӕддӕр. Мӕхӕдӕг дӕр уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ афтӕ нӕ фарсмӕ балӕудзысты. Махӕн цы уавӕртӕ уыдис, уымӕ гӕсгӕ нӕ бон уыдис ӕмӕ клуб ноджы тынгдӕр райрӕзтаид. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр ацыдыстӕм, уӕд нын уым дӕр уыдаид хорз фӕстиуджытӕ. Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ-иу ӕрцыдысты ардӕм ӕмӕ-иу нӕ куы бакастысты, уӕд-иу тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис ӕмӕ-иу нын дзырдтой, Цӕгат Ирыстонмӕ, дам, рацыд, мӕ, дам, уым равдисут уӕ шоу. Фидарӕй, дам, мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ, дам, популярон уыдзыстут. Батрадз, дӕхӕдӕг ӕй банысан кодтай, мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад дӕуӕн ныббиноныг кодтой дӕ миддунейы, фыццаджыдӕр дӕ ныййарджытӕ, дӕ фыд. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ дӕумӕ нӕ телекӕсджытӕ кӕсынц, се хсӕн ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг фӕсивӕдӕй дӕр. Чи зоны, кӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ Хуриты Батрадзау уый дӕр ӕрбацӕуа телеуынынадмӕ ӕмӕ йын уа алӕвӕрд, уый дӕр фӕнды, цӕмӕй суа диктор, ныртӕккӕ Хуриты Батрадз у иунӕг нӕлгоймаг диктор, ӕмӕ дӕ цы бафӕндид мӕнӕ скъоладзауӕн, цӕмӕй цӕмӕ рдара йӕ хъус ӕвзагмӕ ӕви йӕ ныхасы гъӕдмӕ ӕви телеуынынады куысты, цӕмӕ фылдӕр ӕрдара йӕ хъус? Фыццаджыдӕр уал йӕ хъус ӕрдарӕд взагмӕ. Взагмӕ мӕ ардӕм куыстмӕ куы рбацӕуа, уӕд сахуыр уыдзӕнис. Стӕй мах дӕр фӕкӕсдзыстӕм. Ӕрӕджы нӕм уыдис телепроект «Алло, мах агурӕм амонӕг» ӕмӕ тынг хорз фӕсивӕд дзы уыдис. Тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ мӕм баззадис уыцы алӕвӕрдӕй. Стыр цымыдисимӕ йӕм кастӕн, тынг мӕхӕдӕг дӕр. Диссаджы фӕсивӕд дзы уыдис. Мӕ тынг зын уыдис рӕстӕгӕй хсӕн равзарын хуыздӕрты. Фӕлӕ ӕнцондӕр уыдис уымӕй, ӕмӕ къӕйттӕ нӕ уыдысты. Ӕмӕ кӕмдӕр чидӕр цӕттӕдӕр уыди, кӕмдӕр чидӕр лӕмӕгъдӕр уыдис мӕ бирӕ нӕ, чысыл, чысыл лӕмӕгъдӕр. Фӕлӕ дзы уӕддӕр кӕйдӕр хъуымӕ равзӕрстаиккам ӕмӕ хъыгагӕн дзы ахаудтой ахӕмты дӕр, кӕцытӕ тыхджын уыдысты, куыд индивидуалон ӕгъдауӕй, фӕлӕ къӕйтты хсӕн бакусын нӕ базыдтой. Уый, кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕивӕн ис, уый бакусӕн ын ис. Фӕлӕ махӕн та тӕрхонгӕнджытӕн чысыл фенцондӕр ис уый фӕрцы. Зӕгъӕм, индивидуалон ӕгъдауӕй рацыдысты нӕ, уӕд нӕдӕр ӕй зонын, кӕй сӕ равзӕрстаиккам. Ӕвӕццӕгӕн дзы иу дӕс уӕлахиздзау уыдаид. Тынг зын уыдаид. Ӕмӕ Батрадз нысаниуӕг уыдзӕни мадӕлон ӕвзагыл уацмыстӕ кӕсынӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕмӕнгӕ. Хъуамӕ кӕсой уацмысты дӕр, ирон фысджыты ахуыр кӕной, сӕ раздӕр сӕ хъус дарой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы уроктӕм. Мӕ сахуыргӕнджытӕм хъусой. Уавӕрӕй спайдагӕнгӕ мӕ фӕнды махуыргӕнӕгӕн стыр бузныг зӕгъын. Тедеты Циалав Беловна уыдис мӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ бирӕ-бирӕ азты Циалав Беловна фӕцӕрут дзӕбӕхӕй, нӕнизӕй ӕмӕ схъомыл кӕнут бирӕ-бирӕ фӕлтӕр рауагъдонты. Батрадз, мах тынг арӕх фехъусӕм, мӕн афтӕ фӕзӕгъынц кӕмӕйдӕр, мӕнӕ хӕцы лӕг, хорз лӕгӕй, уӕздан, кадджын лӕгӕй базӕронди, кӕнӕ сылгоймагӕй дӕр арӕх фӕдзурынц, о, уый тынг хорз у, сылгоймаг у, хорз усӕй базӕронди, хорз. Хатт афтӕ дӕр вӕййы мӕ ӕз фӕсивӕдӕй фехъусын, чи зоны, арӕх нӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕзӕгъынц, мӕнӕ дам ӕз кӕйдӕриддӕр зонын ныртӕккӕ кардзыдтӕй, уыдонӕй дам мӕ Хуыцау иу хуызӕнӕй дӕр ма базӕронд кӕнӕд. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарсти, Батрадз, ды кӕмӕй зӕгъис, мӕнӕ ацы лӕг кадджын лӕгӕй базӕронди, мӕн ацы зӕронд ус хорз уӕздан сылгоймагӕй базӕронди. Цы хуызӕн хъуамӕ уа? Гьеныр ахӕм адӕмӕй бирӕтӕй мӕ бон у зӕгъын. Хуыцауы фӕрцы нӕм бирӕ ис ахӕм адӕмӕт дӕр. Мӕ искӕцы рахицӕн кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр раст нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ йын чи зоны раст ма зӕгъон тӕккӕ, фӕлӕ фыццаджыдӕр мын цӕвиттон уыди мӕ фыд. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕн дӕр фыццаджыдӕр цӕвиттон вӕййы йӕ фыд. Уӕлдайдӕр та нӕлгоймагӕн. Нӕлгоймагӕн уӕлдайдӕр та стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр ныййарджытӕ цӕвиттойнаг вӕййынц. Уыдон намонын будынц. Фыццаджыдӕр куыд хъӕуы, цӕмӕй йӕхи куыд хъуамӕ дара. Батрадз, ды дӕхӕдӕг ӕй загътай, бирӕ уарзыс спорт, тынг арӕх вӕййыс спортивон мадзӕлтты, конкурсты, хайад чи зоны нӕ фӕисыс, фӕлӕ уым вӕййыс. Ӕмӕ мӕм ахӕм фарст сывзӕрди, уӕддӕр спорты хуызтӕй мӕн афтӕ дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы у ввахсдӕр? Иуыл фылдӕр уарзын, мӕхӕдӕг цы спорты хуызтӕй архайдтон, уыдон. Раздӕр мӕ куыд загътон, афтӕмӕй архайдтон уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Дӕн ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионаты цалдӕр хатты призер сдӕн, иу хатт хъуамӕ булгӕ дӕр ракодтаин, фӕлӕ хъыгагӕн финалы травмӕ райстон, травмӕ райстон, травмӕ райстон дӕр булгӕ кодтон, мӕ хъыгагӕн афтӕ дыккаг бынатыл ацыдтӕн. Мӕ стӕй та футбол. Футбол дӕр тынг бирӕ уарзын ӕмӕ уыцы дыууӕ спортӕн ис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕлдайдӕр та не нтӕккӕ ис, нӕ республикӕйы ис хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Мӕнӕ нӕм раджы Уӕрӕсейы ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы уӕлахиздзаутӕ систы мӕн тынг ӕхсызгон уыдис. Дӕхӕдӕг дӕр семӕ фӕцин кӕныс? Тынг фӕцин кӕнын байдон, тынг афтӕ мӕ виппайдон фӕзынын байда. Стӕй тынг бирӕ уарзын футболон клуб Алани. Тынг тынг бирӕ уарзын, мӕм тынг хъыг вӕййын байдо, зӕгъӕм, фӕхӕрд ис, фӕлӕ куы рамбулын байдо, уӕд мӕ цинӕн кӕрон дӕр нӕ вӕййын байдо. Уый ма мӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ фӕзӕгъынц, ома клуб куы мбулын байдо, уӕд ома сывӕллӕтты дӕр фӕндын байдо уыцы спорты хуызӕй архайын. Зӕгъӕм, уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Зӕгъӕм, мӕнӕ Гасситы Мурат дунейы чемпион куы ссисы, уӕд боксӕй архайын республикӕйы бирӕтӕ райдыдтой. Тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдис, тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты спортзалмӕ боксӕй архайынмӕ. Фӕлӕ мӕнӕн та уыдис ахӕм хъуыды, ӕмӕ-иу Алани, зӕгъӕм, чысылӕй кодтам, ӕмӕ-иу Алани, зӕгъгӕ, рамбылдта, уӕддӕр имӕ футболӕй хъазын фӕндыдис. Ӕмӕ-иу Алани куы фӕхӕрди, уӕд та имӕ ноджы тынгдӕр фӕндыди хъазын, цӕмӕй, зӕгъын, клубы хъазон ӕмӕ мӕ хайбавӕрд бахӕссон уӕлахизтӕм, цӕмӕй ма йӕ бауадзон ӕмбылды кӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ уыдис. Батрадз, ныртӕккӕ дӕм цы фарст раттон, уый, чи зоны, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы, фӕлӕ нӕ телекӕсджытӕ, уӕлдайдӕр та сылгоймӕгтӕ мемӕ сразы уыдзысты, тынг цымыдис кӕнын Хуриты Батрадз хӕдзары къӕбицы. Дӕ мад Джиоты Катя, зындгонд журналист, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм тынг хорз, дӕ бинойнаг дохтыр, куыддӕр афтӕ рауад ӕмӕ сӕ куыстӕй нӕ равдӕлди, рӕстӕгыл не рбацыдысты, хӕдзары хӕринаг нӕй, Хуриты Батрадз ӕрбацыд съемкӕты фӕстӕ фӕлладӕй. Дарддӕр цы? Хӕринаг аразынмӕ рӕстӕгӕй нӕ рӕхсын, фӕлӕ бирӕ уарзын аразын физонджытӕм. Ӕмӕ мын тынг хорз рауайын байдайынц. Мӕ бинонтӕ дӕр тынг фенхъӕлмӕ кӕсынц уыцы рӕстӕгмӕ зынгыл физонджытӕ. Фӕлӕ мӕ бон у мӕхицӕй зӕгъын, ӕмӕ хӕрдыл мӕнӕ капризникӕй фӕзӕгъынц, афтӕ нӕ дӕн. Нӕ абоны фембӕлды сӕйраг фарст дӕ фӕндон, дӕ бӕллиц ныридӕгӕн. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ республикӕ уа тынг размӕцыд. Ӕмӕ сӕйраджыдӕр та, чи дзы цӕры, йӕ адӕмы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, ӕмӕ уӕд тыхджындӕр уыдзыстӕм, уӕд размӕцыддӕр уыдзыстӕм. Ӕмӕ нӕм уыдзӕнис тынг бирӕ зындгонд адӕм. Ныр дӕр ма бакӕсӕм нӕ, мӕнӕ иу чысыл стӕм, фӕлӕ нӕм цас зындгонд адӕм ис. Уый дын алы фадыджы дӕр. Алы фадыджы дӕр. Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр спинолог кӕй хонынц, уымӕ мӕнӕ астӕуы хирург нӕ, цхинвайлаг. Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр тренер, зӕгъӕм, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Цхинвалӕй. Грекъаг ромаг хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы сӕйраг, сӕйраг нӕ, фӕлӕ хистӕр тренер хуссарирыстойнаг. Раджы дӕр ма мӕнӕ раргом кодтой авд иууыл стырдӕр разведчиктӕ сӕ хонынц. Уый дӕр ардыгон разынди сӕ иу. Лухов. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдонӕй хъуамӕ уӕм сӕрыстыр, уыдон хъуамӕ уой цӕвиттойнаг ӕмӕ уыдон сын ӕмвӕзадмӕ схызтысты, мах дӕр хъуамӕ тырнӕм, цӕмӕй уыцы ӕмвӕзадмӕ схизӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы ном ӕмӕ кад бӕрзонд кӕнӕм. Гъемӕ дын дӕ фӕндтӕ, цыдӕриддӕр дын фӕндтӕ ис, Батрадз, уыдон дын Хуыцау, Дунескӕнӕг дӕ къухы дзӕбӕхӕй бафтауӕд. Ӕмӕ дын стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый тыххӕй. Арина, стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын дӕуӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы лӕвӕрдыл чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн студимӕ мӕ кӕй фӕхуыдтат. Ныфс мӕ ис, ӕмӕ та ногӕй фембӕлдыстӕм ӕмӕ та дзурдзыстӕм нӕ республикӕйы ӕнтыстытыл. Ӕмӕ мӕнӕ цы фӕндиӕгтӕ нӕм уыдис, уыдон нӕ къухы кӕй бафтыдысты, ууыл. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студийы уазӕг кӕй уыд, нӕ уарзондӕр диктор Хуриты Батрадз. Ӕндидзы размӕ цӕуы нӕ взонг райгуырӕн бӕстӕ. Бакӕсӕм этнограф, историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт нын цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодта, уыдонмӕ. 1930 аз Советон хицауад аскъуыддзаг кодта раз ахӕм хӕсӕвӕрд, ӕмӕ нӕхъӕн Советон хицауады арӕзт ӕрцӕуы колхозтӕ. Нӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, бардзырд ӕрбарвыстой Хуссар Ирыстонмӕ дӕр ӕмӕ ам та уӕлдай фесгуыхтысты ӕмӕ Мӕскуыйы хъуыддӕгтӕм тохтӕ саразой рӕвдздӕр ӕмӕ ӕппӕт хъомысӕй. 1930 азы хъӕуы нал баззадис сӕрмагонд хӕдзарадты, лӕудзысты колхозы, 90% бастысты колхозтӕ. Ссыди колхоз раздӕр, ӕй рӕстӕджы, уымӕ. Бирӕ фос кӕмӕн уыдис, мӕ иу карк кӕмӕн уыд, уыдон дӕр баиккой иу хӕдзарадмӕ. Мӕ сарӕзтой имиаг хӕдзарад. Ӕмӕ ахъуыды кӕнут, кусынӕн чи нӕ уыдис, уый дӕр уым уыдис. Уый фӕллойӕ пайда кодта ӕмӕ фӕллойджын чи уыдис, йӕ фӕллой чи радта, уыдон дӕр иумиаг къӕбисмӕ радтой сӕхи ӕфтиӕгтӕм. Адӕм раз нӕ кодтой, алы хъомысӕй дӕр, алы фадӕттӕй дӕр архайдтой, цӕмӕй хъуыддаг арӕзт ма рцӕуа. И хуымӕтӕг цӕвиттон, мӕнӕ знаггад кодтой афтӕ фӕразджын адӕм чи уыдысты, уыдонмӕ-иу, зӕгъгӕ, хъуыди тауын колхозы зӕххыты, мӕ-иу мӕнӕу сфыхтой, мӕ-иу афтӕмӕй байтыдтой. Хъӕуын хъуыддӕгтӕ чи зоны, йӕхӕдӕг бамбарджынмӕ, цы мӕнӕу сфыссай, уый не схъири кӕнджынис, не сзайджынис, фӕлӕ афтӕ знаггад кодтой, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ хъуыддаг, сӕ уыдысты афтӕ сӕхӕдӕг сӕ миддуне уыди сывзӕр ӕмӕ созӕрдӕ, фӕлӕ цы нӕ фӕндыди, сӕ фӕллой сын чи пайда кодтаиккой, кусынӕн чи нӕ уыди, сӕ уыдон. Рӕстӕг рацыди мӕ хицӕуттӕ бамбӕрстой, уымӕ афтӕ ахӕм домӕнтӕй пайда нӕй. Мӕ загъта, Сталин рауагъта сӕрмагонд уаз газеты «Головокружение от успехов», чыран критикӕйы бын фӕкодта ахӕм партион функционертӕ, кӕд уын нӕмӕнгхъӕугӕ нымадтой, ӕмӕ нӕхъӕн советон хицауад суа колхозты мидӕг. Уый фӕстӕ загътой, кӕй фӕнды, ӕрмӕстдӕр иу хъуымӕ суа колхозтӕм. Азы кӕронмӕ 90% бӕсты колхозтӕм рацыдысты, колхозтӕй рацыдысты, сӕ фылдӕр хаймамаджы баззадис 80%. Зӕгъӕм, ма хъӕумӕ ахӕм худӕг хабар дӕр ссыдис, иу Санахъотӕ сӕрды зал ӕмӕ уыдис иу гал. Мӕн дӕр байстой, ну, байсгӕ нӕ, фӕлӕ райстой колхоз, ма уыдис иумиаг хӕдзарад, ды дӕр сӕ кусджытӕ, мах дӕр сӕ кусджытӕ. Уый ӕмбӕрст тасы галтӕ куы радтон иумиаг пайда кӕнынмӕ, иумиаг архайдӕй уыцы галтӕ не схъири кӕнджысты, хурмаг ӕмӕ самарджысты, нӕркастӕй баззадысты. Мӕн ис фадат нӕ фӕцис бынӕттон хицауадимӕ тох кӕнынмӕ, уый тыххӕй сбадтис, ма ссыдис поездыл сбадти Санкт-Петербургмӕ, йӕ устурдыгӕй уыдис, йӕхӕдӕг дӕр хӕст архайӕг, революцийы архайӕгмӕ, уымы хицауадмӕ бахъаст кодта ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, мӕн ахӕм лӕг дӕн, стыр хӕслӕвӕрд хайбавӕрд мын ис революцион хъуыддӕгтӕм, уырдыгӕй ӕрбарвыстой гӕххӕттонмӕ, ас лӕгӕн йӕ галтӕ фӕстӕмӕ радтут, фӕлӕ гӕххӕтт цалынмӕ фӕстӕмӕ сты, уӕдмӕ иу гал аргӕвстой ӕмӕ йӕ бахордтой жалӕгтӕ. Ӕрмӕст колхозтӕ нӕ арӕзтой сӕ рӕстӕджы, арӕзтой ма афтӕ схонгӕ паддзахадон хӕдзарадтӕ, уымӕ госхозтӕ. Колхозты се фтиӕгтӕй райстой, се фтиӕгтӕ уыдон-иу азы кӕрон, фӕззӕгы кӕрӕдзи адих кодтой, налог-иу бафыстой, налог куыд зӕгъын хъалон хицауадӕн, стӕй-иу баззадис, адих-иу кодтой кӕрӕдзийыл, зӕгъгӕ, иу тъон райстой мӕнӕу, стӕй 10 адӕймагы кӕд уыдысты, уӕд иу 10 адӕймагыл алкӕуыл дӕр адих кодтой фӕйнӕ 100 килойы. Фӕлӕ госхозтӕ чи уыдысты, уым та фыстой мызд, куыд мӕнӕ паддзахадон кусджытӕн, афтӕ. Ахӕм госхозтӕ сарӕзтой Ксуисы ӕмӕ Цхинвалы. Иуджы уыдис фосдарӕн ферма, иннӕ дӕр уыди фосдарӕны ферма. Ксуисы уыди 200 сӕры, Цхинвалы та 150 стуры. Хъӕумӕ ӕфхӕн худӕг хабар ма ссыди ноджы, ӕмӕ Цхинвалы сарӕзтой кӕрчыты ферма. 40 000 цъиуы балхӕдтой, нӕхъӕн ӕрдӕг азтӕ фӕхъомыл кодтой ӕмӕ 40 000 цъиуӕй 700 каркетӕмӕ нӕ рацыдис. Мӕ ул банымӕг ис кӕрчыты ферма. Диссаг дӕр нӕ уыди тыххӕй ӕмӕ кӕрчыты фермамӕ касти мӕнӕ хуымӕтӕг адӕм, адӕймаг кӕсӕн нӕ уыдис уыцы дӕсныйад, ӕмӕ кӕрчытӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ зила. Аул фӕцис Цхинвалы кӕрчыты фермӕйы истори. Уый азы ма апрелы ӕмӕ майы мӕйы Хуссар Ирыстоны бацӕттӕ кодтой рекордон нымӕц хъӕдӕрмӕг. 5000 кубометры. Уый аз никуы бацӕттӕ кодтой, ӕндӕр уый размӕ, ӕндӕр уый фӕстӕ. Фӕлӕ цы фӕкодтой уыцы хъӕдӕрмӕг? Ласын уыди зын. Гуфтамӕ ӕртымбыл кодтой Заукомы, уым сарӕзтой тъиутӕ, уымӕ пълоттӕ. Тымбыл сӕ кодтой, срӕстӕджы дон райвылди Леуахи, тымбыл сӕ кодтой, бабастой сӕ, ӕмӕ сӕ комкоммӕ Леуахийыл. Хӕццӕ кодтой Мткъвармӕ. Уырыге Гурионмӕ, стӕй дарддӕр та Тбилисмӕ. Мӕ хъӕдӕрмӕг уӕй кодтой, хицауад сӕрмагонд архайджытӕ дӕр тынг пайдагонд, тынг фӕэд ӕфтиӕгтӕ истой, сӕг уыди фыдбылызджын куыст. Уый тыххӕй мӕ бирӕ хатт хъӕдырмӕги хъӕдты бын-иу фесты, дон-иу саласта, чи-иу борӕй ӕфхӕрд ӕрцыди, чи-иу дӕлдон фӕцис, фӕлӕ хорз ӕфтиӕгтӕ уыди мӕ сӕ ныфс хастой скъуыддагмӕ. Иу сӕвиттон Хуыцъе сордис Тыбылтӕй хорз лӕг мӕ скуыст кодта, хъӕдырмӕг хъӕдтӕ ласта, хӕццӕ кодта Гурмӕ, Тбилисмӕ вӕйсӕ кодта. Мӕ ахӕм джехӕхсӕв бакуыстон, фӕстӕмӕ куы здӕхтис, уӕд-иу баххуырста дыууӕ фаэтоны. Фыццагыл-иу бадти йӕхӕдӕг, дыккагыл та-иу йӕ худ раласта ӕмӕ йӕ фаэтоныл сӕвӕрдта ӕмӕ йӕ худы йӕ фӕстӕ ссыдис хицӕн сӕрмагонд фаэтоныл Хуыцъейы онг. Хуыцъейы та ӕнхъӕлмӕ кастысты йӕхиуӕттӕ, пъатъефон-иу сиу кодтой хӕдзары цурмӕ, ӕнхъӕлмӕ кастысты, мӕнӕ сӕхион ӕрцӕуы, уый тыххӕй мӕ зыдтой, дзӕбӕх ӕхсӕймӕрсӕджы мӕ таджы шар минас уыдженисмӕ, ног пысул, ног дзаума мӕ ног хорзӕх. Ӕртындӕсӕм сентябры Цхинвалы арӕзт ӕрцыдис гидрометеобюро, уымӕ мӕнӕ боныгъӕд чи бӕрӕг кӕны, ахӕм станц. Йӕ сӕргълӕууӕгӕн сӕвӕрдтой Тедеты Полинӕйы. Афтӕ ма районты дӕр сарӕзтой чысыл метеобюротӕ, кӕд уын сӕ кусджытӕ уырдыгӕй разырдтой телефонӕй сӕйраг метеобюромӕ, ӕмӕ уыдон бӕрӕг кодтой, снысан кодтой, цы боныгъӕд уыдзӕнис райсом кӕнӕ та 2 боны фӕстӕ. Иннӕмӕ хъӕуӕг уыди, уый тыххӕй ма-иу кӕм-иу хуым кодтой, кӕм-иу таугӕ кодтой, ӕнӕмӕнгӕй хъуыдысты уыцы зонӕнтӕ. Саг-иу цъус ахӕм юмористон фӕстиуджытӕ дӕр сын уыдис. Сӕвиттон, сымахӕй бирӕтӕ зон Джиоты Резойы. Мӕ иу хатт райсти хӕдзарӕй, мӕ иу къахыл уыдис къалус, иннӕйыл та уыдис жабыр. Мӕ куы бафарстой Резо, схабар дам дӕм ис, уӕд афтӕ. Райсом дам радиойы афтӕ разырдтой, ранӕрӕттӕ дам ис къӕвда, ма дам хъуыды кӕны мийаг дам, уьщы бынатмӕ куы бахауын къӕвда кӕм ис, уый тыххӕй дам мӕ къахыл къалус. Но кӕд сур бынат уӕд, то дам мӕнӕ жабыры мидӕг уыдзынӕн. Хуссар Ирыстоны сӕ хӕдзӕрттӕ, куыд горӕты хъӕуты та уӕлдайдӕр уыдысты арӕзт хъӕдӕй, хъӕдӕрмӕгӕй. Мӕ куыд зӕгъын арӕх уыдысты зынгсирвӕзттӕ ӕмӕ нӕмӕнхъӕг уыдис сӕрмагонд службӕ саразын, зынгхуыссӕн службӕ, ахӕм службӕ арӕзт ӕрцыдис ӕвзӕр Цхинвалы. Уыдис афтӕ схуыдтой зынгхуыссӕн управлени, йӕ сӕргълӕууӕг уыдис Санахъоты Михакъа. Сӕг сын фӕрӕзтӕ уадиссаг нӕ уыдис, дардтой уӕрдон, бӕхуӕрдон. Бӕхуӕрдонӕн уыдис стыр боцкъа, донӕй заг уыдысты сӕм ведратӕ, афтӕ схуынгӕ багортӕ. Уыдонӕй пайда кодтой, мӕ куыд сабыронд, афтӕ хуыссын кодтой зынгсивӕрзтытӕ. Алы хатт-иу цы нӕ бантысти, бирӕ хатт-иу афтӕ уыди, мӕ нӕхъӕн 45 хӕдзар-иу басыгъдысты. Уый тыххӕй мӕ-иу арт кодтой сугӕн печтӕ, кӕннод та мын афтӕ схуынгӕ къеросинкъатӕ, фӕтӕгенӕй чи куыстой, уыдонмӕ арӕх кӕй пырхесисты, кӕм-иу саг ссыгъди, мӕ-иу бирӕ хатт 44 хӕдзар-иу рӕстӕджы басыгъдысты мӕ-иу. Арӕх афтӕ уыди, мӕ салымӕр хӕццӕ сты зынгсивӕрзт службӕйы архайджытӕ, мӕ-иу хӕдзар цъыбыртты сыгъд баци, уӕлдайдӕр районты. Хуссар Ирыстон нымад цыди аграрон регионыл. Нӕ дӕр афтӕ уыди, фылдӕр уыдис йӕ экономикӕйы хайбавӕрд хъӕууон хӕдзарадӕн, фӕлӕ куыд нӕхъӕн советон хицауад ам дӕр архайдтой ӕмӕ сӕудӕджерады скуса. Фӕлӕ уымӕн дӕр хъуыди бындур, мӕ сӕйраг фӕрӕз уыди, фӕрӕз уыдис электронон тых. Мӕ нӕ фаг кодта. Цхинвалы куыста ГЭС, мӕ йӕ хъомысад фаг кодта ӕрмӕстдӕр хъӕдырмӕгы заводӕн ӕмӕ бандӕтты фабрикӕйӕн. Уыдон фаг нӕ кодтой ӕмӕ фылдӕр еттӕ саразой заводтӕ кӕнӕ та фабрикӕтӕ, уый тыххӕй архайдтой ӕмӕ арӕзт ӕрцӕуой электростанцтӕм, уыдон байдтой аразын хъӕутӕ дӕр. 1930 азы ахӕм электростанцтӕ сарӕзтой Хъорнисы ӕмӕ Ленингоры. Стӕй ма зӕгъынмӕ хъуыди специалисттӕ дӕр, сӕудӕджерады специалисттӕ. Уый тыххӕй бакодтой афтӕ схуынгӕ индустриалон техникум. Ам сӕттӕ кодтой аразджыты, механикты, техникты. Куыд алы аз дӕр, афтӕ ацы аз дӕр 1930 азы ӕвдӕм ноябры уыди бӕрӕгбон. Революцийы сырӕзты тыххӕй, Октябры революцийы тыххӕй. Алы хатт арӕзтой бӕрӕгбон ӕмӕ алы хатт дӕр уыцы бонмӕ иу сӕттӕ кодтой, снысан кодтой стӕр тестытӕ кӕнын та сӕмӕ дӕр бындур вӕрдтой. Ахӕм бындур вӕрд ӕрцыдис мӕнӕ Транскамӕн. Эвӕдӕ байдыдтой афтӕ Батхъомы саразын. Иу размӕ ма Рутен сарӕзта фӕндаг Рукъы онг, къӕзӕхты мидӕг тъунелтӕ айгӕрста, сарӕзта сӕ. Цалдӕр тъунелы, фӕлӕ ерын сфӕнд кодтой саразын, бындур сӕвӕрын райдон куыстытӕ сӕйраг тъунелӕн. Ӕм спырх кодтой къӕзӕх, фыццаг хатт ӕвдӕм ноябры бирӕ адӕм ӕртымбыл сты, Рутен йӕхӕдӕг дӕр, хисодӕ дӕр уыди, гӕрӕзтӕ зӕзӕхӕй дӕр ссыдысты. Къахӕй рахастысты Рукъӕфсӕгыл, сӕмӕ осы хъуыддагӕн бындурӕвӕрой иумӕ дыууӕ Ирыстоны минӕвӕртты. Уый тыххӕй мӕ фӕндаг хъуамӕ баикодтаид Ирыстонӕн сӕ дыууӕ хай, йӕ дыууӕ хай. Фӕлӕ куыд рабӕрӕг истӕй фӕстагдӕр, уыцы хъуыддаг ӕуыл рынчын кодта. Тъунель хъуамӕ райдыдтаид бирӕ бындӕрӕй, уыдаид дарддӕр, фӕлӕ зӕйты бын нӕ хаудаиккой. Мӕн абон куыд хауын байын афтӕ. Декабры ма уагъд ӕрцыдис Рухсады кусджыты конференци, ӕстӕм областон конференци, магистрайраг доклад сарӕзта Рухсады кусджыты советы сӕрдар Пъедан, ахӕм мыггагон уыди Пъедан, Иосиф Пъедан, мӕ разырдта советы куысты тыххӕй. Уымӕн уыдис ахӕм хъысмӕт, йӕхӕдӕг ӕрхаудта ардыгон нӕ уыдис, Хуссар Ирыстоны нӕ уыдис. Ас лӕгы мӕ базонгӕ сты Советы нӕхи революционертӕ куыд сты, куы сӕрибар кодтой Цхинвал меньшевиктӕй, уӕд ардыгӕй ссыдысты Тифлисмӕ, сӕмӕ уым ахӕстӕттӕ суӕгъд кӕной, сӕрибар кӕной, меньшевиктӕ кӕй ӕрцахстой, ардыгӕй Хуссар Ирыстонӕй уыдоны. Бацыдысты Метъехы ахӕстонмӕ, бакодтой дуӕрттӕ, ӕмӕ нӕхирдыгӕттӕ чи уыди, уыдон дӕр семӕ ракодтой ӕмӕ чи ахст чи уыди, уыдон дӕр рауагътой, чи йӕхи хӕдзармӕ ссыди, фӕлӕ иу къамерӕйы иу лӕг баззади бадгӕ ӕмӕ куы бафарстой ардыгон лӕппутӕ, ардыгон революционертӕ сӕмӕ бадынц, мӕн кӕдӕм ассӕуын, Уырысы дам мын ничиуал ис, чи дам мӕхион хӕстӕджытӕм мын урс гвардион та мардтой, мӕ дам ир нӕ зонын кӕдӕм ассӕуын. Ма уыдон афтӕ, кӕдӕм дӕ фӕнды махимӕ, дам, чом Хуссар Ирыстонмӕ. Уымӕй дӕр загъта, чем утасӕм, фенӕм ӕй куыд уыцы уымӕ. Ам ӕрбӕстон ис, ӕрбинон кодта сыран. Йӕ сӕрдмӕ хорз математик разындис. Мӕ иу фӕрсы Хуссар Ирыстоны фӕзынди афтӕ схуынгӕ математикон скъола. Ну, скъола нӕ уыди, фӕлӕ афтӕ бирӕ лӕппуйӕ сразӕнгард кодта математикӕйы зонадмӕ. Мӕ иу фӕрсы бирӕ математиктӕ фӕзынди Хуссар Ирыстоны. Афтӕмӕй Пъеданы фӕрсы, йӕ мыггаг уыди Пъеданы фӕрсы, ам рауӕрӕх ис математикӕмӕ уарзондзинад Хуссар Ирыстоны лӕппуты мӕ чызджыты астӕу. Афтӕ уыдис 1930 аз. Не ппӕт дӕр ӕй тынг хорз зонӕм, экранты раз мадӕлон ӕвзагыл мультфильммӕ нӕ чысыл хӕлӕрттӕ ӕнӕрхъӕцӕй кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц, уый. Бакӕсӕм мультфильммӕ иумӕ. Иу райсом, аходӕнӕй дзӕвгар рӕстӕг куы рацыд, сихорӕн та йӕ кой дӕр куы нӕма уыд, уӕд Винни-Пух йӕ хорз хӕлар Пятачоккимӕ тезгъо кӕнгӕйӕ ног зарӕг нывӕндыныл схӕцыд. Парам-тарам, на автодорне. Прам-та-там-сярам, на автодорне. Прум-пу-пум-пу-пум-пурум. Трам-па-пам-парам-тарам, трям-па-пам-па-пам. Искӕмӕ уазӕгуаты уӕдта? Уазӕгуаты? О, ӕнӕнхъӕлӕджы ахъуыды кодтон. Уазӕгуаты бауай кӕм? Нӕ былтӕ сойӕ айзӕрдӕм. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам! Салам загътай? Фӕлӕуу-ма, фӕлӕуу. Чи фӕцӕуы афтӕ раджы? Салам-парам, къӕбӕр хӕрӕм. Уазӕгуӕтты чи цӕуы, йӕ цӕрӕнбон-иу бирӕ, ӕрцӕуӕд-иу нӕ райсомтӕ кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Кӕрдзын ӕмӕ цыхтимӕ. Ӕмӕ кӕмӕ цӕуӕм? Дӕумӕ уыд ӕмӕ кӕмӕ? Изӕр дӕр хорз у, о, уӕдӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕумӕйӕ, уӕд вӕййы фысым дӕр цӕттӕ йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Йӕ уазӕгмӕ бӕлгӕйӕ. Ӕви дын исты ис? Мӕнмӕ ма ноджыдӕр ис иу уӕлдӕфон тымбылӕг. Нӕ, дӕумӕ цӕуын ницы рауайдзӕн. Афтӕ уайы, ӕз цӕуын уазӕгуаты, ды та нӕ. Ага, уӕдӕ цӕуӕм дӕумӕ. Цы уазӕг райсомӕй цӕуы, уый кадджын у, нымад у, фысым фӕхъӕр кӕны, ура, цымӕ йын зӕд кӕнӕ туаг у. Йӕ хорз уазӕджы кадӕн! Фӕлӕ ныр та цымӕ цӕуын уазӕгуаты, афтӕ уайы. Уӕдӕ уыд хъуыд. Бог, ӕз ӕрхъуыды кодтон. Цӕй ӕмӕ искӕмӕ Ацу! Нӕ хурты хурмӕ ис ӕфсӕр сӕумӕй ӕрхӕссы махӕн хъарм тарам-парам ныззарӕм цӕй, уазӕг хорз у райсомӕй тарам-парам, тарам-парам, цӕуӕм уӕдӕ къӕбӕр хӕрӕм. Фӕлӕ ма, кӕд ма исты ӕмбарын уыдаи цас у, цас та хуынкъком у? О! Хуынкъком та кролик. О! Кролик та ӕмбӕлӕггаг ӕмбал у. Ӕмбӕлӕггаг ӕмбал та ахӕм ӕмбал у, Нӕ гуыбынтӕ нын чи бафсада? Эй, хӕдзары исчи ис? Сымах куы фӕрсын, хӕдзары исчи и? Нӕй. Стӕй бӕстӕ дӕ сӕрыл цы систай? Фыццаг хатт дӕр ды хорз фехъуыстон, къуырма нӕ дӕн. Хатыр. Ау, цъиузмӕлӕг дӕр дзы нӕй? Цъиузмӕлӕг дӕр. Уымӕн гӕнӕн нӕй. Чидӕр дзы ӕнӕмӕнг ис. Уӕдӕ чи загътай, цъиузмӕлӕг дзы нӕй? Райхъус-ма, кролик, мыййаг ды нӕ дӕ? Нӕ, ӕз нӕ. Уӕдӕ уӕд бахатыр кӕ, фӕлӕ кролик цы рбаци? Ацыд. Йе рдхорд Винни-Пухмӕ. Ой, ӕмӕ уый мӕхӕдӕг куы дӕн. Ӕз цы хоныс? Ӕз та алыхуызӕттӕ вӕййынц. Ӕз ома ӕз Винни-Пух. Хорз ӕй зоныс? Уӕдӕ нӕ? Ӕцӕгдӕр Винни-Пух. Дӕл уый та? Уый та Пятачок. Ӕцӕгдӕр Пятачок. Емӕ хорз, мидӕмӕ рацӕут. Иу хабармӕ ам исфыст уӕ къӕхтӕ асӕрфут. Асӕрфут. Бамбӕрстон. Уазӕгуаты цӕуын ӕнцон хъуыддаг нӕу, мӕ хур. Мидӕмӕ куы бацӕуӕм, уӕд нӕ цымӕ ницы хъӕуы, афтӕ дар дӕхи. Хорз. Салам, кролик. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм? Ӕмӕ куыд нӕ цурты фӕцӕйцыдтӕ, уӕддӕр нӕм мидӕмӕ рбахизис. А, уый у. Уӕ цурты фӕцӕйцыдыстӕм ӕмӕ зын уӕдта фездӕхиккам. Кроликмӕ? Пух тыхсын райдыдта. Уӕвгӕ кролик фидар зондыл хӕст кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын цы бамбарын хъуыдис, фынгыл исты ӕрӕвӕрын афон кӕй у, уый. Къухтӕ хсӕн уӕртӕ уым. Пух, дӕуӕн цы байсӕрдон? Мыд ӕви адджын ӕхсыр? Мыдимӕ ӕви адджын ӕхсыримӕ? Иу дӕр ӕмӕ иннӕ дӕр. Стӕй нӕ зулӕй. Цӕй, мах цом. Нӕ иуӕй гӕнӕн. Уазӕгуат афтӕ нӕ фӕтчы. Цӕугӕ кӕнут? О, афон у. Хорзӕй баззай, хӕрзбон, дӕ минас бирӕ. Дӕ минас бирӕ? Ема хорз. Кӕдон дӕр ницуал хъӕуы? Уый та куыд? Исты ма дӕм ис? Искуыдӕм тагъд кӕныс? Нӕ, майрӕмбонмӕ уыгъдтӕн. Цӕй хорз, абадӕм ма иу гыццыл. Абадтысты ма чысыл, дзӕвгар чысыл, стӕй та чысыл ӕмӕ ма ноджыдӕр иу чысыл. Цыбыр дзырдӕй цалынмӕ фысымы скъапп ӕмӕ тӕрхӕджытӕ не ссыгъдӕг сты, уӕдмӕ. Винни-Пухы зӕрдыл уӕд ӕрбалӕууыд иу ахсджиаг хъуыддаг. О, цӕуын афон у. Нӕ бон ма у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абадын. Нӕ-нӕ-нӕ, рацӕгъгӕ мӕхӕдӕг дӕр цӕуынмӕ хъавыдтӕн. Емӕ хорз, мах цӕуӕм. Хӕрзбон. Фӕндараст. Бузныг. Арфӕтӕ нӕ хъӕуы. Цытӕ дзурыс? Ӕнӕниз у. Сымах дӕр афтӕ. Хӕрзбон. Хӕрзбон. Бузныг, стыр бузныг. Хӕрзбон. Мах цӕуӕм. Уӕу, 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 уӕу. Фӕлтау фӕстӕрдӕм рабырон. Нӕ, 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 фӕлтау размӕ. Нӕ, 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 фӕлтау фӕстӕмӕ. Уӕу, исчи, фӕкӕсут мӕм. Уӕу, Винни, Винни! Фӕкӕсут мӕм! Винни, цы кодтай? Сӕфын, мӕлын! Цӕй цы? Ныссагъта? Нӕ, ӕз улӕфгӕ кӕнын. Стома, Рида зомбы. Ах, пятачок! Ага. Сӕфын! Бӕрӕг у, ныссагъдис. Уый уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ сӕ фырчъындыйы ӕгӕр нарӕг дуӕрттӕ аразынц. Нӕ, иуӕй-иутӕ гуыбындзӕлтӕ кӕй сты, уымӕн. Уӕдӕ цы чындӕуа? Цы чындӕуа? Ницы. Хасан цалынмӕ смӕллӕг уа, уӕдмӕ. Ӕмӕ йӕм цас кӕсӕм? Къуыри. Цас? Къуыри. Къаддӕр нӕ. Уӕу, ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ смӕллӕг дӕн. Рӕвдздӕр ахӕссут мыл! Пух уазӕгуатӕй куы раздӕхт, уӕд бамбӕрста, дӕргъвӕтин бадт фыдбылызмӕ кӕй сайы, уый. Гье, кролик цы ахъуыды кодта, уый нӕ рабӕрӕг, уымӕн ӕмӕ ӕгъдауыл хӕст уыд. Ӕвзӕр ӕввӕдза! Винни-Пух! Цӕуылнӕ кӕна заргӕ та? Ницӕмӕй у цух! Йӕ бон у нӕмӕтӕй цӕрын, ӕрмӕст ӕй нал хъӕуы хытын. Цӕмӕн ӕй хъӕуы сӕ хытын? Бӕгуыдӕр! О! О! Пам-парам-парам-парам-парам-пам-па! Пам-парам-парам-парам-парам-пам-па! Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абоны алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци азӕй уӕ фидӕн. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.